Museum. Foto lagi. Apa? Hilang. Ya betok langsung nih. Udah, betok lagi. Kita telepon lagi tuh sini sama laki telepon lagi. Apa? Pewa. Selamat ngomong. Pulau. Dengerin lah teleponnya yang bener. Apa? Kita nih. Mata mau. Apa? Itu. Pewa. Pewa mata. Sedikitnya tiga kecelakaan maut terjadi pada hari kedua.